Isifo seswekile kwi-COVID-19. Cebela okanye ulungiselele iintsuku zokugula. Xa uphila nesifo seswekile, kufuneka ulungiselele ukugula. Kufuneka wenze icebo leentsuku zokugula. Linceda wena uhlale ukhathalele impilo yakho. Linceda wonke umntu akuncede. Yenza izinto ezintlanu. Yenza i-ID yesifo seswekile kwimeko yekhadi lexesha likaxakeka. Bhala igama lakho nenombolo yencwadi enemigca 7 eluhlaza. Bhala iinombolo zoqhagamshelwano zabantu ababalulekileyo. Gcina ngenkathalo ukuze kube lula ukuyifumana. Qwalasela ngakumbi ulawulo lweswekile. Khangela amanqanaba eswekile yegazi kamaxesha amabini ubuncinane ngemini ukuba usebenzise iyeza lokunyanga iswekile. Gcina irekhodi yeziphumo. Zilungiselele ukulungisa ukwehlisa ngesiquphe iswekile yegazi. Qiniseka ukuba unamayeza awoneleyo. Yiba namayeza esifo eswekile namanye amayeza. Lungisa amayeza athunyelweyo okanye athathiweyo. Ceba ukutya nokusela ngokufanelekileyo. Yenza icebo lokutya. Lungisa ukutya. Lungisa amashwamshwam afumaneka lula. Sela amanzi amaninzi uze usele rhoqo. Zazi iimpawu zengozi zesifo seswekile ne-COVID-19. Tsala umnxeba ukuba ufuna uncedo okanye omnye unengxaki yokuphefumla, umkhuhlane nokhohlokhohlo. Ukudideka, amanqanaba eswekile yegazi aphezulu emva kokuthatha amayeza esifo seswekile, amanqanaba eswekile yegazi aphantsi, isifo sotyatyazo esingaphezu kweeyure ezintandathu, ukugabha ngaphezu kwesinye, lixesha likaxakeka lonyango. Lawula isifo seswekile. Nqanda usulelo. Thintela i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.